Üçüncü bölümde kuşatmayı incelemeye devam etmiştik. Gelin bu bölümde kuşatmanın sonunu inceleyelim. Merhaba, ben tarihçi, kişisel tarihçiniz. Artık surlar geceleri de bombalanıyordu ve savunmacılara gedikleri kapatmak için fırsat verilmiyordu. 28 Mayıs'ta Saint Romanos kapısında açılan bir gediğe giren Osmanlı birlikleri Cenevizli Giustiniani'nin birlikleriyle çarpıştı ve püskürtüldü. Çarpışma esnasında komutan Giustiniani ile dövüşen Murat Paşa, Giustiniani tarafından öldürüldü. O gece halkın ve asillerin katılımıyla Ayasofya'da ayin yapılarak insanların görev yerlerine gitmesi için gün boyu çanlar çalındı. Surların mazgallarına yerleştirilmek üzere Venedik elçisi Bailo tarafından getirtilen 7 araba dolusu kalkan, Doğu Romalı hammalların istediği paranın zamanında karşılanmaması sebebiyle yetiştirilemedi ve ertesi günkü son muharebede kullanılamadı. Sabah olmadan önce Giustiniani, hasar gören yerlerin tamiratıyla meşguldü ve harap haldeki Saint Romanos kapısının ardına derin bir hendek ile siper yaptırdı. Giustiniani, yaptırdığı sipere yerleştirilmek üzere birkaç top istediyse de Megadük Notaras bunu reddetti. Sultan II. Mehmet Han ordusunu 3 gruba ayırmıştı. İlk grup yaşlılardan ve Hristiyanlardan, ikinci grup orduya katılmış Müslüman köylülerden ve azaplardan, üçüncü grup ise Yeniçerilerden oluşmaktaydı. Her grubun yaklaşık 50.000 askerden oluştuğu kaydedilmiştir. Ordunun büyük kısmı ağır hasarla Saint Romanos kapısı önlerindeydi. İmparator 11. Konstantin ve Giustiniani de bu hattı savunmak üzere birlikleriyle beklemekteydi. 29 Mayıs Salı günü güneş doğmadan Osmanlı ordusu namaz kıldı ve mehter takımı hücum marşı çalmaya başladı. Yaşlılardan ve Hristiyanlardan oluşan ilk grubun öncelikli görevi merdivenleri surlara taşımak idi. Güneş doğmadan muharebe başlamıştı. Fakat surlara dikilen merdivenler derhal Doğu Roma askerleri tarafından devriliyor, surlara yaklaşan askerler de fırlatılan taşlarla, oklarla öldürülüyordu. Bu grubun taarruzu 2 saat sürdü. Sıra ana muharip askerlerden oluşan ikinci gruptaydı. Bu grubun da hücumu başladı. Saldırı giderek Saint Romanos civarında yoğunlaşıyordu. Fakat ikinci grubun askerleri bir türlü surlara çıkamıyor, merdivenleri dikemiyordu. Doğu Roma askerleri kızgın yağ, grejuva, ok ve taş kullanarak bütün saldırıları püskürtüyordu. İkinci grup da bitkin düşmekteydi ve bu durum Doğu Roma kuvvetlerinin morali üzerinde olumlu etki yaratıyordu. Bu grubun taarruzu 1,5 saat sürdü. Sultan II. Mehmet Han elinde kalan son grup olan Yeniçerileriyle birlikte surlara yaklaştı. Doğu Roma birlikleri artık yorgun düşmüştü. Dinç ve tecrübeli Yeniçeriler saflarını bozmaksızın surlara ulaştı. Bir gece önce karşı taarruz için İmparator 11. Konstantin'in emriyle açılan Kerkoporta kapısı, 50 kadar Osmanlı askerinin içeri girmesine olanak sağlayınca Doğu Roma askerlerinin morali bozuldu. O esnada Büyük Osmanlı topu ateşlendi ve Yeniçerilere bir geçit açıldı. Toz bulutunun içerisinde Yeniçerilerle Doğu Roma askerlerinin çarpışması başladı. Gözetleme kulesine girmeyi başaran Osmanlı askerlerini imha eden ve Yeniçerileri de püskürttüğünü gören Doğu Roma askerleri zafer sevinci yaşamaya başladı. Ancak Osmanlı topu tekrar ateşlendi. Geride kalan Osmanlı birliklerinin taarruzu başlamıştı. Direnci kalmayan ilk sur Osmanlıların eline geçti. Azapların da desteğiyle burayı sağlama alan Yeniçeriler var güçleriyle ikinci sura yönelik saldırı başlatmıştı. Her iki surda harap haldeydi ve çarpışmalar sürüyordu. Bu esnada Cenevizli komutan Giustiniani sağ elinden ve kolundan yaralandı. İmparator 11. Konstantin'in ricalarına rağmen çok kan kaybettiğinden dolayı yarasını tedavisi için limana götürüldü. Komutan Giustiniani'nin yaralandığı haberi Doğu Roma birliklerinde bozguna yol açtı. Doğu Romalı askerler şehrin sokaklarında kaçışmaya başladı. Venedik ve Ceneviz askerleri de gemilerine binip kaçmak üzere limana yöneldi. Bozgunun etkisiyle güneydeki Pi kapısı da düştü. Ordunun ağırlığı şehrin merkezine doğru ilerlemekteydi. Sancaktarlar bir an önce Osmanlı bayraklarını dikmek istiyordu. Öyle olduğunda şehir düşmüş ancak Haliç surlarında Vasileos, Leon, Alexius burçlarında direniş devam ediyordu. Daha sonra Haliç surları düşürüldüyse de 3 burç direnmeye devam etti. Giritli denizciler tarafından savunulan bu 3 burç Viri'yle teslim oldu ve denizcilere evlerine dönmeleri için Sultan II. Mehmet Han tarafından izin verildi. Şehir düşerken İmparatorun 1. Konstantin'e ne olduğu konusunda kesin bilgi bulunmamaktadır. Kaynakların çoğunluğu İmparator 11. Konstantin'in savaşırken yüzünden ve sırtından aldığı kılıç darbeleriyle öldürüldüğünü belirtmektedir. Kaçışan askerlerin altında ezilerek öldüğü, kaçma fırsatı bulduğu fakat kendini astığı, kesik başının Megadük Notaras tarafından tanındığı ve diğer Müslüman ülkelere gönderildiği de iddialar arasındadır. Şehirden kaçan bazı denizciler, kadırgalarıyla beraber denize açılmayı ve Osmanlı donanmasını atlatmayı başarmıştı. İstanbul'un fethi hakkında birçok bilgiye kaynaklık eden Sakız Adalı Leonard ve Niccolo Barbaro da kaçanlar arasındaydı. Fatih Sultan Mehmet Han, vezirleri ve komutanlarıyla birlikte Saint Romanos kapısından Topkapı şehre girdi.
Ayasofya'nın önüne gelen Fatih Sultan Mehmet Han secdeye kapanarak toprağa öptü ve kiliseye sığınan kalabalığa hiçbir fenalık yapılmayacağını söyleyerek dışarı çıkmalarını istedi. Canlarına dokunulmadı. Ayasofya'daki mozaikleri ve değerli mermerleri incelediği tarihi kaynaklarda geçmektedir. Bu sırada mermerleri sökmeye çalışan bir askeri görünce tepki gösterdi. Marmara surlarını savunan Şehzade Orhan, şehrin düştüğünü anlayınca surlardan aşağı atlayarak intihar etmiş ve başı Fatih Sultan Mehmet Han'a götürülmüştür. Kuşatma boyunca İmparator 11. Konstantin'in yanında çarpışan Justiniani ise yaralarından dolayı öldü. İki tarafa destek veren Galata'daki Ceneviz kolonisi sakinleri diğerleri gibi saldırıya uğramaktan korkuyordu. Ancak Zavanos Paşa'nın telkinleriyle sakinleştirildiler. Vali Giovanni Lomellino Galata'yı Osmanlılara teslim etti. Fatih Sultan Mehmet Han'ın öldürmekle tehdit ettiği Paleologos ailesi ve birçok asil Mora'ya kaçtı. Yine de kaçamayan asillerin canına dokunulmadı. İmparator 11. Konstantin'in yeğeni Osmanlı Sarayı'nda yaşamına devam etti ve İslam'ı seçerek Mesih Paşa ismiyle sadrazamlık yaptı. Hristiyanların şehirde kalabileceği duyuruldu. İslam hukukuna göre yargılanmadılar. İbadetlerini özgürce sürdürdüler. Şolarius adlı bir rahip 2. Cenodios ismiyle patrik seçildi ve Fatih Sultan Mehmet Han'dan bir takım imtiyazlar aldı. Patrik tarafından Ortodokslara özel mahkemeler kurulabilecekti ve bu mahkemelerin üyeleri de ruhbanlardan seçilecekti. 1461'de Fatih Sultan Mehmet Han tarafından Ermeni Patrikhanesi kuruldu ve Bursalı 1. Hovegin Patrik olarak seçildi. Ortodoks Patriği gibi Ermeni Patriği de imtiyazlar aldı. Süryani, Habeş ve Kıptik kiliseleri bu patrikhaneye bağlandı. Yahudilere de haklar tanındı. Osmanlı himayesindeki ilk hahambaşı Moş Kapsari oldu. Padişahın koruyucu tutumu sayesinde Ayasofya tahrip edilmedi. Daha sonra Ayasofya'nın camiye çevrilmesi sebebiyle mozaiklerinin sökülmesi icap etti. Ancak sultanın emriyle mozaikler sökülmeyerek kireçle kaplandı. 1847-1849 arası tamiratta Doğu Roma mozaiklerinin korunmuş olduğu görüldü. Çan kuleleri yıkılmadı. İlk minaresi onun döneminde inşa edilmiştir. Osmanlılar bu tür yapılarda taş kullanmayı tercih etmekle birlikte minarenin hızla inşa edilebilmesi amacıyla bu minare tuğladan yapılmıştır. Minarelerden biri de Sultan II. Beyazıt Han tarafından eklenmiştir. Batı kısmındaki iki geniş minare ise Sultan II. Selim Han tarafından Mimar Sinan'a inşa ettirilmiştir. Medreselerde eğitim vermeleri ve bilim çalışmaları yapmaları için Semerkant, Bağdat, Kahire, Şam, Buhara gibi şehirlerden alimler davet edildi. Daha sonra tamamlanan Sahn-ı Seman Medresesi'ne gelir getirmesi için bazı binalar ve araziler bağışlandı. İstanbul'da Osmanlı hakimiyetinin başlamasıyla beraber demografik yapı da ciddi değişime uğradı. Şehir fethedildiğinde nüfusunun 30 ila 40 bin arasında olduğu tahmin edilmektedir. Başta sanatkarlar olmak üzere birçok insanın İstanbul'a iskan edilmesi emredildi. Gönüllü gelenlerin istedikleri mülke sahip olabileceği duyurusundan sonra birçok insan şehre yerleşti. Osmanlıların İstanbul'u almasından sonra Fatih Sultan Mehmet Han Memlük Sultanlığı'na, Memlük himayesindeki Mekke Şerifine, Karakoyunlulara fetihnameler gönderdi. Ve bu devletlerden cevap olarak hediyeler, tebrikler geldi. Rodos'un hakimi Hospitalier şövalyeleri haricinde bütün Avrupa devletlerinden tebrik için elçiler geldi. Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun desteğine rağmen Papa 5. Nikolaos'un Haçlı girişimleri sonuç vermedi. Bilakis Cenevizliler, Eflak Prensliği ve Mora Despotluğu Osmanlı'ya vergi vereceğini duyurmuş, Venedikliler de Osmanlı ile ticarete başlamıştı. İstanbul'un fethedilmesiyle Orta Çağ kapanmıştır. 29 Mayıs 1453 tarihinde İstanbul'a gelen Osmanlı Devleti, devletlikten imparatorluğa geçiş yapmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nun başkent olması ile İslam coğrafyasının merkezi durumuna gelmiştir. İslam coğrafyasında bulunan bilim adamları ve alimler İstanbul'a gelmeye başlamışlardır. Osmanlı İmparatorluğu İstanbul Boğazı'nı kontrol etmesiyle ticaret yollarını ele geçirmiştir. Ticaretin merkezi durumuna gelmiştir. İstanbul'un fethiyle sadece Müslümanlardan oluşan bir devlet değil, farklı milletlerden oluşan bir yapıya geçmiştir. Kurulmaya başlayan medreseler ve eğitim kurumları ile kurumsallaşmaya başlanmıştır. Doğu Roma İmparatorluğu'nun sahip olduğu tecrübelerden yararlanarak imparatorluğun yönetimi ve gelişmelerine katkı sağlamışlardır. Fatih Sultan Mehmet Han, İstanbul'u fethettikten sonra Kayseri Rum unvanını, başka bir deyişle Roma İmparatoru unvanını almıştır. Basılan yeni paralarda da Yunanca olarak Roma İmparatoru unvanını kullanmıştır. Bu unvan Batı dünyasında da kabul edilmiştir ki
1481 tarihinde Rönesans sanatının bazı açılardan nadide örneklerinden olan ve Fatih Sultan Mehmet Han'a hediye edilen Medici madalyonunda da Roma İmparatoru unvanı yer almaktadır. Fatih Sultan Mehmet Han kendisini Roma İmparatoru olarak görmekte ve devletini de Roma İmparatorluğu'nun varisi saymaktaydı. Bu ideal doğrultusunda İstanbul'dan sonraki ikinci hedefi de Roma şehriydi. Milattan sonra 672 yılında Konstantinopolis'i kuşatırken vefat eden Ebu Eyyub el-Ensari'ye ait olduğu düşünülen mezar fetihten sonra Akşemseddin tarafından bulunmuştur. Fatih Sultan Mehmet Han'ın emriyle buraya tekke ve medrese yapıldı. Eyüp Sultan Camii'nin temelleri atıldı. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, bizi paylaşmayı ve Patreon'da bize destek olmayı unutmayın.